Lapu lang-ik prong. Kardom kadokave aphanta, lasi birta pangcheng philonang. Lasi pini abirta abang nangkethan ponji abangke ilitum along a-Karbi Anglong tovar develop lo, develop lo pu meeting along kipu. Puvoiphit sita tovar kaheno dolang, auto kangdoi kangdoi pon dolang, inghan arleng arlok pani kaheno dopiklang. Ilitum arong develop lelang, CM kaningje ke tovar me-olo me-olo pu tovar keheno dolang. Lasi nanglitum CM alam ko-an ahok mate ko-an ahok he mate ko-an bisas ko-an bisas he ko-an belief ko-an belief le. Tovar me-olo pulote auto kangdoi kangdoi pon atovar me-olo ma? Pader di pen pen la-ik deno video. Lasi nanglitum video te methek ponlonglo. Ante la-an atovar keheno anta kosonsi CM kalam kaningje theklo? Tovar me-olo pu kipu hailo. Neli kipu dai he lason ne therak pen neli CM puson ne neli ke lahai alam ningjeje. Tovar aphrangsi pamedet si tovar me-olo. Mate tovar me-olo ta pupe along kaprek tovar keheno dolang mene. Ne chelang pon pakka, poster ve pon pakka pu la-ansi tovar me-olo pu ne chepui pusi ne lam ningjeji. Sitame monit atum along ke lahai ke ningjejelo. Penap amat tovar klemdet pu pui alam bek avedet, akam abang avedet, ajakong abang avedet pen he. Nanglitum laso alamthe along comments nangpidun vek tha, pa-an ahok ma ahok he ma, support ma support pe ma CM aphan. Lasi number hini along damthu phet nang pader de pin pen dak kevangthuji pu alamthe abangke komane ingtang rak background domon pu. Lasi CM ajirpo alam kaningje ahir ingtang rak an. Komane APHLC atum background doma, background he. Background ave. Nang ke background do, nang ke kachiki ingtang rak do CM amonit mati di nang background do si nang lam ningje plut hailo. Solar project Ambani alongle dak bi pulote kosonlo ilitum kroi unji ke. Nang supu mate nang su han chematha the pinam nang lahai lam bek ningje ke. Nang longle halatum aphan Ambani alongle pidet pu la-an ke plung un-elo, bang longle nangpetchet nangpetchetpo. Nang longle background dolo, CM alamthe si nang kaningjelo. Nang ke Karbi Anglong longle pavir nangpo banglo, nang monit kalilo. Laso channel pen, S Inghi channel pen neli nangpui ba sodak pen ke. Lasi alangli alamthe arju-ikdet tha thihek pen. Lasi non abang ke ladak abang ke, laso nang paro along pen abang ke, pini he anak abang ke, JI Kathar atum abang ke, ladak bi longle, solar bi longle, development ta klem longle, school hem ta klem longle, lang ta dak bi longle, somsuri ka-oppose netum theklong. Lasi latum aphan abang ke ilitum non laso document along ketheklong abang ke alanglitum aphan ke third force atum, latum aphan funding kakuri pensi, latum akahelo helo an seta laso ka-oppose ta aphan itum theklong, laso aputhak si pini ke bihek koi. Alanglitum aphan, laso pilo ba katarlip nangji, so dak ta alanglitum aphan katarlip nangji, lapen ahok alam aputhak latum arje kepaklangji aphan si nelitum ke kadokave aphan pini press abang ke nangkehang. Laso alam pen abang ke dak nelitum ke theklong ke lason helo, je ladak ke isi abang ke latum ke kuthu abang ke dak ke Karbi Anglong pu ta tribal land ta ho, tribal area ta ho pu lahai kadokave si pu. Seta nelitum ke pudai pu abang ke alangli abang ke lahai kethek damlong pen ateng lo pulo tangte, a background along abang ke komatne ingtang rak atum aphan si alanglitum ke kachiki dam, lapen latum angnung karjap pin, phrong atum arjap pin thip pidekok pen ajoksi, latum abang ke sodak sodak. Lasi alangli alamthe teme nanglitum arju ponlong thihek pen. Lason helo alangli kaningje alamthe pute koson lo. Alangli ke alang alongsi background dolo. CM amonit pusi neli sodak pen pen remlo. Lapen lason akam abang klemkledet nangji pusi alangliphan request lo. Number 3 along kevangthuji pu alamthe abangke Karbi Anglong chingthur-olo ma pu chingthurthelang. Karbi Anglong chingthur-olo ma pute chingthurthelang mate CM lam kaningje kachingthurpiklo pu. Sitame tovar kaheno amethang akhi pen kachobonai atovar dolang. Konat arong lo pulote nanglitum haladak alanglitum kachethan le arjupon-ikdetnon, neli ke nangthanthelo. Neli nangthanlo pulote S Inghi channel heno-o pusi puji. Sitame S Inghi channel along nangkelo birta lo pulote thanphe titi, patu ingtungte, lapen CM ason chobai ingtungte. Tangte a-video thihek pen lang-ik chomnon. Lapu lang-ik prong si nang jo, mane nelitum Bonglong Timung arat keso kachipon pen school kedun kasiksak pe kajoine, nelitum idon suri si thirung si, nelitum JCB hang, pen hala thengpi kerok a-machine hang, pensi thengpi nam, lahai pensi nelitum non dolong kim ponbomlo kachelat aphan, kachelat joike loi mene pusi. Lasi sorkar ahin aphan ta choningrilo je nang dolong nangpi nangrap asonte nelitum ansosi hirjume nangpiji, nelitum arong menta don throksi kerap po do, lasi vote do-an ke nelitum laso sorkar nangkehahon abang sorkar aphansi pilappo pusi choningrilo. Laso video tame nanglitum lang-ik ponlonglo. Kosonlo, ning dukde ma, chetherakre ma. Alanglitum kaningje ke tovar mesenlo pusitame dak kesung kachetongji tovar heno-o la. Sodak pen mete pinremlo. Lason dak thaksi Arnam Teplong ta kachehalat tovar henopik lang. Video ke neli nangpaklangpiklo, apor mesen husi kanglit kangther husi neli nangpaklangponji. Ante alanglitum pu an kesung kopilo, nanglitum YouTube kelang mate neli channel kelang ahoi atum nang support duntha mate kopilo puji. Pada de pen men putha lapen kejutsi angdeng along abang 4 along kevangthuji pu pirthe adangpi lason ateplong theklongle pinla. Pirthe adangpi lason ateplong pan arje keme theklongle pinla. Lapen ne thihek pen mate nephan chedin nangne lokpikji pusi neli pudam kangtung. Mate laso ateplong theklongle pin nang lang-ik chomtha. Lasi nanglitum laso video tame thekponlonglo. Teplong pute nanglitum chinilo, kopilo teplong ke. Teplong hini. Pilonglo kedo ke. Pirthe adang arje kelang menei pulote arloso along ta teplong do. Chode nangne S Inghi kaningje ke alam chobaibe. Nangpaklang-et si lam nangkethan thu lamlir. Lamlir arju thek ta arjunon, arju thekthe te dojoinon. Lasi pini abirta abang la-anchotlo, lang mesen pute nangtum share iktha lapen chokche lele adim do-an pulote nangpake iktha puta neli YouTube along video kebonai.